Good morning, guys. I'm up already mopping the floor because I couldn't mop yesterday. And at least the time it's 20 to 7. Hello. Uthi ufuna ntoni? All right, nanku ke. Khawubulise uyayazi buyathandwa iYoba Nation. Mhlaba akhatha nakhodela. Kodwa apha kho khatha. Futhi ukubana Lokhu ngusanthakho. Ayingosanthakho apha? andiyazi. Nalweni the vlogger. Uthe ucela urhola bethuna simnika malini? Ucela urholiswa. Hayibo kodwa uke warhola previous sungayithethi. Bukhona ubugcabalalana. Ubugcabalalana. Hayi nama. Zizaze ethuleyo lo mayibhatala into. Oh man, bizofumana ntoni ke yona ethuleyo? Ayikhali yona. Dadewethu ufuna ubhatala la. Anisebahle amadodakazi amekuseni. Kodwa wamsundodakazi. Nansiya enye indodakazi yami. Hayibo ayondodakazi yami kuDabawu. Izaba wena. Guys, kubusy. Kuyakorotshwa ngapha. Oh, yeah, introducer. Ubeka ngaphi kusesa? Introducer because kudala bebuza. Ayondodakazi le. Yo. Uyayiphazama le. Kumtshana. Yabona? Ngiyayibona mawuthi wami ibhalwe Miki. Kunina lo andimqhubayo akasekho. Oh man. So firstborn yakhe le. So kunani lo yonke into iyawasho kitsifo udodakazi kwanti dodakazi. Nanga madodakazi akhe. Two. Otherwise umtshana wakhe. Umtshana wakhe. Yo athi ke xa ndibiza yena athi mlumekazi. Hayi andikubi. Hayi andikubi. Ebethuna umyena nanki ndiyambona emva kwenu. Nanki yabethi. Udaba usaklina lo mntana. Kuyaklinwa guys. Siyancedisana mna ndiqale from this side. Ndiqale from here. I want this to dry. Andifuni kwamntu ozongena until this dries up, and then we need to rearrange, guys. We need to rearrange. Bekuhluziswa bekubiliswa izidudu apha, so I think is it right ngoku. After this we want to rearrange kube right, kube kuhle. Nankuya nosini akho mntu ungasebenziyo apha kuthiwe kulindwe umakoti wantoni komakoti bonke ekhapha. That I appreciate. And then apha ndibeke amanzi ndifuna ukwenza isidudu apha mawabile, but ndizoyitshintsha le mbiza so that sizoba sininzi. I'm trying to open this blind. Jonga ndiyivula the wrong way. Qhubele kudala ndisakwazi novula blind. Hi Sidwadweni. This is the back side of Sidwadweni. The views are viewing. Let's do this. Good morning. Good morning. I'm sure izapha ekhaya leya. I'm sure. Please like, comment, and share, guys. And guys, thanks for 13K subs. Man can fix it up at this mess, and then yeah. Uthini Koi. Oh, kwaze koi. Sayifikile into yekoi. Oh yeah, yiyo nyani bendisitsho ndithi for sure that one is apha ekhaya.
You at least you wear the shame, guys. Akasemhluma mchaza. Mamchaza omdala. Mamchaza sini. Hayi nathi sesilinde ba ku dry shame. Sesilinde ba ku dry apha enantsikeni ekitchen. Andifuni kunansi. Uyabacela kwi-blog uba litheko lami. Asuka litheko lanto. Uyabacela uba litheko lami. Babadla imali yam. Babayidle imali yam. Okay. Idle imali yam bathatha. Namhlanje guys, good morning. Yaza ndinibonisanga ne-outfit of the day because ayikho phofu nale nto ndiyinxibile. Look, I'm wearing my husband's socks ke sana. Kusekuseni ngubani xesha? Busikham ndodakazi yam. Ndifuna uthetha ingathi wena uspoilile. Ndithi supheka ndizokwenza iplan ngoku awufuna uxofa. Yiyo! No. Guys, mna, I believe in what is that word? Not soft life. Intoni mntasi? In Twindon Lando. In Twindon na convenience. I believe in convenience. Thank you, guys. Usine is giving me a proper word. We are working smart and not hard. Yeah. Isebenzile ke indodakazi yami uLuyana. uLuyana Scott uyathanda ngumtshana lo. Ayondodakazi. Madodakazi akho mabili. Ndim nodadewethu. Mtshana lo. Ufundiswa kutsenzani. Beka kakuhle phansi. Usenenzile mtshana ne? Mtshana lo. Kodwa ndizoyiva kuthiwe ndingumalumekazi. Ungumalumekazi. Uyafana uzongena phi ntombi sisalindile. Akafuni ukumalumekazi. Asizolu. Asizolu. And guys, now I want to order izonka zemibhako. Uthenge iflour uthi masixove guys. Ayikwazi kaloku. No, noma mchaza senior, we like no. We are working smart and not hard. Dadewethu uzafuna sifake meeting ngoku sibe strong kwabafazana. Kungathi uzafuna sibe strong ngoku siye kuba guys, no way. Dithi mabangapheki. Bazoba right. Well, thanks Dadethu, we've got catering guys on Saturday. Ayi kuzoba mnandi. Enjoy asisipheka. Nanko ufuna uxovelwa. Guys, sifune zeze ready zonke. Bethuna konto of 5. Singamphindisa guys e-shop Bethuna andisemhle. Andikavasi ngoku. Ubekela phi xa Yabona umntu wanoziqhamu. Hey, nibahle ekuseni guys. Bani xesha kona? Noba kubethu 7. Hi, vloggers. I'm not okay, guys. Oh man, but you're much better today. But I'm Yesterday. Oh, uRajongu. Ndivuka ndamvuka Hey, uyingcolile into wena ngo5. 5 bendiyokwenza yena nambhaxa. Ndathi ipilisi uthi andikatyi nje kwakutsho bani ipilisi zityiwa before utya ntototo yonke laa nto. Ndamnika zonke. Naku ngoku akabaleki uyatsha. Uyasebenza ngoku. Uyokorobhe apha. Naku kumntanam. Kubani? Hayi Lucobo suzithetha izinto ezinkulu. Kaza kumama khona. Hayi bonqonqoyiza kumama akho. Yo. Kaloku bendingenomcela laa bhuti aze nezitulo. Lo sesihayashe izitulo zakhe. Lo wentende? Izitulo phezu kwezinye izitulo. Bendika nje only for 10 noba ziyi-10 noba ziyi-20 apha sinokuphumza. Yayiva ke ngo? Yeyantoni le inyama? Ungangena kukomnye. Yo, wathafasa. Yebhina. inkukhu kwenziwe njani ngayo? Mala fa.
Oh, sungafuna uthetha. Guys, there is progress. Sizikhuphile ezi. Bezipha amabhakethi. At least we are hiding them here. I sent this down. Nabaki all friend. Kona baxakekayo kumilimili. Guys, siyaphaka yo. Kushota bangaphi? Bekukhona u-white no-brown. Ndikheke ngoku mna ku-brown because andimbona u-white. Wayibethwa kwasesilarheni umanci. Ndithande indlela ayiguqule ngayo. Wayibethwa kwasesilarheni khayiguqule. Uyayijula ngeyantoni ke le? Yegusha. Yegusha. Oh, izokutshiwa. Mayize bethu. Igusha izokutshiwa. Ezi zinto uyenza ude ube namava. Utsho kutsapho la. Utsho kanje? Uthi slices of normal plate. Slices sonke ngokufuneka mina Intoni mama? ufake ulusu slices sonke. Okay. Okay. Inyama ndo. Yimani ke kodwa nje okay, sesigqibile isidudu ngoku ne? Singene kuyo ke ngoku. Item number 2. Ngamava, unamava mama. Amava ngoku andibizi umuntu ndiyathi awubanjelwa kubani. Namava ngoku. Ndibetha ngamava ngoku. Ukhona kuthiwa nantsi eyokoja ndathi bawo. Yo mali yafika kudala ndathi xa uthi kunalapho awethu. Ikhona into endiyibhuda yapha yona nje. Akho kwanto ibikathi ndikubona ndikude ngathi indlela oyiguqula ngayo ithi unamava. Kaloku sisi ngenani sisi makabuye umanyauza uthi umama cela umphathele idustbin phendlini. yena no-right lona akayiyi Omalele ungabe uthatha phaa kuambe forever phaa. ina mama nanti le mali nanti le mali balele Hayi iziright ungathatha. Kuyathetha Upheli phakathi ke. ngiphelele ungenile yena Uyeza naye umntana. lezi bebe wena zithathwe ngubani nobom zintoni ezidrinki lezi sephephabhekini apha kodwa andikuzikhuphele phantsi zithathwe ngubani Zube number hiring services. Intento izawubekwa apha. Mana wami sawugadwisa ne. Ezibhawuzi lawo. Uziqokelele nje usikhwaze sizazozithatha. Dabawo uthi masithini? Uthini Dabawo? ndithi bafundisela abayeni beni uba xa nisebenza ngabolu hlobo Henke? Yo, hayi lo wamdala ndamzama akafuni ukondlula shem. Amshoni ngoku ngubani ixesha apha masi? lo ambesi uthe uyokodlula No, ambesi iya uthi akakodlula Yo, hayi abathanda ukondlula abatata.
abafana balapha 20 to 11 kodwa konke hayi bayonqena ke brothers hayi bikhona sisiketana hayi umuntu uphethe xova ulate sondela bhekisa office lapha yho ayiselafulapho kamnandi iyanceda ukufaka i-cooking oil. Oh guys, the way it is so busy, I don't have time to formally talk to you guys. Please pardon me. Busy, but I'm here to pack e-drinks because Sana, I'm an advocate for e-drinks, and they buy more alcohol and less of e-drinks. So I'm here to pack e-drinks. Let me show you. I've already started. So I'm packing those ones as well as those ones. Let me show you the ones that I've already packed. Andikavasi mama, iyabona lento yokuba kungabikho manzi iyabhola, iyatyhafisa. Nam ndifuna ukugqiba ndizawukondlula then ndivase. Ndivase phi? Inabi ixesha lisondele. Yho. ixesha lisondele bekuthiwa ngubani ixesha mntwana makalonkulungisa izixesha Yho, I can't see this. bayeka amabhongo namhlanje bayizithengile kakuhle hayi bazithengile Hayi bazithengile i-drink shem. hayi bazithengile Bayeke le nto kuhleli besinantsika thina masingabi nazo i-drinks bona mababe notywala obuninzi. Hayi ntombazana. Hello vlog. Unozolile ke lo kachaza othethayo. Kodwa gabhudodo. Apha emgeni kutsolo. Yeva ke ngoku. Mama zala kaMilani. Mama zala kaMilani. Umakhulu obona the. No Sine. No Zubina. No Khaya. Hayi wena. Ewethi wafaka isikhafu namhlanje? Ewe kaloku. Ngumakoti walapha yonani. Ewe kaloku sisi. Awusemhle khojike makhulu. Hayi ntombazana. Hey! Nithi thina sawuze siyeke izikhafu ke xa zisafaka ngabantu. Sawule niziyena uzifaka nafaka. Alright makhulu awusemhle. Awubona mama. Basebenza. Yho ndibathandela laa nto yoba bayasebenza. Bayasebenza abadala bayasebenza. Umhla wena kuqala umhla lopolonake. Ewe. Ubumfumana phi? Okudala ndawana. Ndandothenga Ndandothenga identity. identity. Yayiva laa nto.
Injani fever ngoku? Sawutshintshile. Hayi shame better. Better khona esisifuba esi. Sendoyika lo muntu athi ushele umsebenzini uye wavala sisifuba. Ah, Sweleke. hayi wena. Hayi sikho. Ndizosela kwesibili ukwenza. Indodakazi yami yoyika ukusweleka guys. Hayi sala. Yo. Guys, ndikhathele. I still have not taken a bath. We've got a water crisis. We've got a water challenge. I don't know uba umsebenzi uzawuqhuba njani ngaphandle kwamanzi. But now I'm done. I want to take a bath. Maybe ndizawuvasela eVascoman because akho manzi. And then I think I'll close this vlog today and rest tomorrow, which is on a Friday, because I am so tired. Or maybe start the vlog again tomorrow, maybe during the day. I think let me rest now. Guys, I've finally taken a bath. Let me show you my outfit of the day. Hi. Yayifuna sisi. Asikwazi noyilise. Kwenziwa ntoni? Andiyazi ke kuyaduba. Umbulelo awuyilizelelwa. Oh, nanki ubusi ndizamnika le phone sana uzandivlog. Emadoda akho. Side by side. Awuyazi uba ubetha kayo uyabona usayiphinda mayikhona le ngekangqunqwa le ekangqunqwa le senzeka elahamba kadobhela phela uyibethe walepha siswe sisika Lume, aphila khona njani Lume? Yabo? Susajinya. Susinya. Madala ukubili. Hatse. Ufunza uhlahlela. Kanti ezinyama ojema uyinjolo uzenza njani? Ayivoti Siphezu kwetina. Lipha okanye isezantsi. Sintoni ke ngoba abantu bangqamle ele kungqamle Umqalo wa. Oh, umqalo lo wawo. Intoni le kanti? isikwamba Oh, yo. isikwamba Ndizitye kaloku. Inoba zinjani uqini? Andicingi. Sithambile. Intoni? Asebandi inkobe. Hayi adudula budaba. Daba unondu. Yaphaka ujonge emqelo. Uyayibona babuya usambisa endlini. Ngiyakhethwa.
Ngapha ukugubeni. Ngapha ngasetabani bangasebilana sengqondo. Uyayazi banayo bayaye kwelaa cala. Bathi ndiyabazi abanye abantu baphakalana. Yo guys, ndizozihoya emotweni, ndihlele emotweni kamhlaba kaKhodetha noKhada. Nakuya esibayeni kuyaxhelwa angekhe. Yo, okokuba ndihlale phansi ndicofa ifowuni. Sana angekhe. Guys, good morning. It is a Friday. One day before Thanksgiving. We are still busy with the Thanksgiving preps. I am up, guys, because I'm a Makoti. There's no need, like, there's no reason for it because Makoti has to be up, you know, and just want to go to the kitchen, guys, clean and do isdudu. Time. What time is it? Yeah. I hope you can see. It's 12 minutes past 5. Must see in the kitchen, guys. Guys, let me quickly fix this. Sana kusemnyama. Situation right now. Myenami is assisting me ukubasa phafu, ufuna ubeka amanzi phandle. Yo. Awuyavutha nje umlilo wakho beningakwazi uyakwazi ubasa. Usaphemba yibo so unansikile nje lo mlilo. Ikhalibhothe livutha. Okuke bethu. Andikha amanzi sizobeka amanzi phandle.
And then apha akusekho tap. Oh, ndibona le nto imhlophe ndicinga akusekho. Akusekho tap. Konvule. Ngiyogcwalisa. Guys, remember we bought this from Dragon City. I wanted to organize. Wanted to put spoons here. So I just want to quickly, at least these ones, they are clean. What's this? Yeah, these ones are clean. So I just want to put them here. And then I will do my dishes. Into yabantu abaninzi, I am looking for a stopper, like a sink stopper. Like I've been looking and looking and looking and looking. I can't find it. Like I need a stopper for here. I've bought for this side. I'm looking for a stopper for here. I can't find it. Oh, into yabantu abaninzi, guys. Oh. Busy with tea now, and ubisi lam liyazibila, and then zokwenza isidudu apha. What else? Yo, we are struggling to find a cable to connect, so we are able to use this gas stove. And then busy apha ndisika umbhako. Ebetuna chopping board yam iphi.
Ndisachophele train kodwa ndize ne-chopping board. The big one. In fact, you can bring zombini, Leander. Sana, Yoba Nation. Akuvlogeki guys, ndenza lento kuthiwa kukotiza ngoku, like there's no time to vlog. Umlomo wam uphatshile, like it's happening. Kuyasetyenzwa. I'm still the girl yesterday, let me show you. I'm still the same girl as yesterday. And Sana, look, my scarf is still there. My scarf is still there. And kuyabanda guys, my C-section is showing me flames. At least ndinxibe socks and a tight, at least. So guys, let me show you the truck just arrived. The truck for it and what else? The chairs. But yo guys, ndipheke nopheka. Let me just go and dish up. Otherwise, I'm with you ngenhliziyo guys. Otherwise, it is bad. And hey, I cooked some soup, so now I wanna take it and dish. Hey. Ezibona nesenkomo Mna ndiyophaka le yabona ngabe incinci lento for everyone. Mthatha ndiyaphaka kodwa mna ngoku. Ndiyaphaka eshiyekileyo ishiyekile, ongatyanga katyanga sisi ngoku. Ndifuna uphaka idlule ilantshi ndibe bhizinisi apha. uyiphaka nalo le? Ndiphaka nomngqusho. Abafikayo ndiyababona bayafika bekudala ndikuze uba abantu xa befika bazobane benikwa ntoni. But ke Sana bazonikwa loo nto ikhoyo. Okwangoku mna ndiyaphaka umngqusho nenyama yenkukhu. This is the new kitchen. This is the new kitchen. I just put in a beef stock up. Oh. And then up, I am gonna separate them. I thought I was gonna do all in one pot, but I can see my pot is quite small. So I'm gonna do another pot and put it here on the stove. So like
Hey! Ike mama. Unjani? Phila konke mama right? Ngiyaphila. Usahamba wedwa? Andisele jet nje down Hayi nditsho mina umuntu ezosincedisa apha ekhaya sikothize sonke. Uave Thandwa igama lakhe uphi? Hayi ucima sibile akekho Ave Thandwa yimanini. Wethu siyamfuna. Sikhathele kukotiza sodwa ngoku. Ngoze kulini khalasi. Makazame pha kanizame lapho bantwini ayo. Hayibo. Uthini nini awusahluphi? Yo! Hayi sana. Amanzi akhona njena Bhina. Ningene kulo mnyango omkhulu. Yo ningalimali. Ngena ibangathi uyangena futhi. Ngena yonyuke. Iye pha ezantsi mayiye ngapha sophakela ngapha. Hayi kwathi wathi Kuba ke nokutya kunanti ushushu hayi no. Yeah.